Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, kuj muaj ib tug phooj ywg nug rau kuv tias sij hawm yus mus piaj qaib na yom, yus saib li cas yus thiaj paub hais tias luag tus keej los tsis keej no na, kom kuv pab qhia lub vib thim saib rau nws tau paub thiab no. Yog li ntawd zaj no kuv los qhia txog vib thim yus mus piaj qaib es yus saib luag tus qaib na, kom yus ua tau hais tias luag tus yog tus qaib keej lossis yog tus qaib tsis keej no rau nej sawv daws tau ua kev kawm thiab kev paub ua ke. Ua ntej peb yuav mus mloog ua ke no thov cov phooj ywg sawv daws nej pab kom tiv tam rau kuv thiab. Yog li ntawd kuv los qhia txog vib thim saib tus qaib keej thaum yus mus piaj na yom. Vib thim saib ces yooj yooj yim xwb, saib ntawm yus lub qhov muag xwb. Koj mus saib tus qaib twg yog hais tias nws tsis muaj tam nim lossis tsis muaj qhov tsis zoo na yom, nws tsuas muaj qhov zoo, piv xam li hais tias tus qaib zoo nkauj, plaub zoo nkauj, plaub ntev, tus qaib nws tsis yog cov qaib lawv muab paj ntsej muag tua tua na yom, nws yog cov qaib ntsej muag nyias, thiab plaub taub hau los tsis do, tis tsis dam, tw tsis dam, plaub tsis hle no mas cov qaib no no mas nws yeej yog cov qaib keej xwb na yom. Yog vim li cas nws ho yog cov qaib keej? Rau qhov hais tias tsis muaj ib tug neeg twg es coj qaib tuaj ntaus nyiaj es yuav nqa tus tsis keej tuaj na yom, tsuas nqa tib co keej keej xwb. Yog hais tias luag tus yog tus tis tw plaub tsis piam tsis dam, plaub taub hau tsis hle ces txhais tau hais tias tus qaib no yog ib tug qaib nws ntaus keej heev thiab nws nrawm heev, thiab nws ntaus yeej kuj tom xuj li sai sai li 10 nas this xya yim nas this xwb. Txog txij luag nqa tuaj ntaus ces nws yog tus qaib keej na. Nej txhob xav tias cov qaib tis tw tsis dam thiab plaub zoo nkauj no ces yog luag paj tsis txaus na yom, qhov tseeb luag yeej paj txaus lawm tab sis mas nws yog tus qaib keej thiab nrawm, nws yuav tsis qheb, nws yuav tsis muaj tshooj rau lawv ntaus na yom. Ces nws tus qaib thiaj li tsis, ntsej muag thiaj tsis tuab thiab plaub thiab tis thiaj tsis piam xwb. Cov phooj ywg nej tsis txhob ntseeg lawv hais tias lawv nqa tus qaib nws zoo zoo nkauj tis tw tsis piam, ntsej muag nyias nyias tuaj ntaus koj tus koj paj txaus txaus yom, ntaus li ib ob vas na, koj txhob xav hais tias luag nqa tus qaib ntawd tuaj no ces yus hais tias yus tus yuav noj na. Txog txij luag nqa qaib tuaj ntaus nyiaj lawm no ces tsis muaj ib tug ntaus tsis keej li na, txhua txhua tus yeej keej. Tiam sis yog tias luag tus yog tus tis tw thiab plaub tsis piam tsis dam li no ces yus yeej tau hauv siab tias tus qaib ntawd yog tus qaib keej heev thiab nrawm heev, ntaus kuj tom xuj yeej sai sai xwb, tus qaib tis tw thiaj li tsis piam, plaub taub hau thiab ntsej muag thiaj li tsis tuab na yom. Rau qhov tias nws tsis muaj tshooj rau luag ntaus na, ces nws thiaj li tsis raug luag ntaus ces nws plaub thiab ntsej muag lossis tej plaub taub hau tej no thiaj li tseem zoo nkauj thiaj li tsis muaj qhov tias yuav hle thiab ntsej muag tuab na. Qhia rau nej tias vib thim saib qaib keej no ces yog saib li no thaum yus mus piaj qaib. Ho yog hais tias nej mus piaj kuj tom xuj tau tus qaib tis tw dam dam thiab plaub taub hau hle ntsej muag tuab caj dab loj no mas, tus qaib no mas nws keej thiab los tsis tshua keej heev na yom. Rau qhov tias txog txij nws tis tw dam tas thiab caj dab ntug caj dab loj thiab ntsej muag tuab tas no mas nws tus qaib no yeej muaj tshooj rau luag ntaus thiab nws yeej raug luag kheej thiab nws caj dab thiaj li ntug thiab nws tis tw thiaj li dam tas thiab plaub taub hau thiaj hle tas. Tus qaib zoo li no no mas nws yeej yog nws keej thiab los nws yeej keej tsis heev, nws yeej tseem muaj tshooj rau yus tus ntaus na yom. Tiam sis tus qaib raug ntaus ntaus no no ces nws yuav yog tus qaib muaj zog thiab nws caj dab yuav loj caj dab yuav ntug zoo heev na. Tus qaib zoo li no no mas tseem hais tias nws yeej lawv lawm los nws yeej muaj tshooj rau lawv ntaus yom, rau qhov tias nws tis tw piam tas thiab nws tej plaub taub hau hle tas, ntsej muag tuab tas no ces tus qaib no yeej muaj tshooj rau luag ntaus na. Txawm hais tias nws yeej lawv lawm los nws yeej muaj tshooj rau luag ntaus ces nws tis tw ntsej muag thiaj tuab tas. Tus qaib no zoo li no ces txhais tau hais tias tus qaib no nws keej los nws keej tsis tiag keej tsis them heev. Txoj no no mas kuv tsuas los qhia txog me me ua kev kawm rau nej sawv daws xwb. Yog tias yam kuv hais thiab kuv qhia nej raug siab thiab nej nyiam no thov pab txhawb nqa kuv thiab.